លេងលេងជាមួយលោកលើកលុះអីលោកណតាកាន់ណាញោមហើយតែនិយាយឲ្យខុសតំណងឈឺតែខ្លួនលោកហ្នឹងឯងណតាលោកប្រកាន់ណាហើយលេងឲ្យកុំប្រកាន់កណាអីណាចេះចាំនោះវាតិចទួចស្ដួចស្ដើងប៉ើងរើងប៉ៃរៃវាសានោះក៏វាខ្ចីវ័យក៏វាក្មេងសំឡេងក៏វាមិនល្អធေါ်ចេះចាំក៏វាមិនល្អិតប៉ុន្តែចិត្តក៏វាមិនល្អៀងប្រគុណណឲ្យឲ្យឃ្លៀងឃ្លាតចាក់ប្រពុតតដីការចេះត្រង់ណាថ្លាថ្លែងសំដែងត្រង់នោះជួនទៅវាពេញចិត្តញោមប្រុសវាខុសចិត្តញោមស្រីហើយជួនទៅក៏វាត្រូវចិត្តខាងយាយតោះប្រតិខាងតាជួនទៅគប់ខាងអាចារ្យខុសឲ្យខាងដូចជីជួនទៅគប់ខាងនារីខុសឲ្យខាងបរោះដូច្នេះហើយប្របាកនឹងគប់គុណណាស់បើអញ្ចឹងទេសូមអនុគ្រោះញោមញាតឲ្យសន្តោសដល់អាត្មាជ្រុលខ្លួនអង្គុយមកប៉ុណ្ណេះរហើយអាត្មាប្រហោងពោះតាំងពីថ្ងៃញោមក៏ដាក់ទឹកឲ្យអាត្មាទេពីម៉ោង3ចប់ម៉ោង5ចឹងឯងទៅប្រហោងពោះឯងទៅលេង2ម៉ោងនឹងផានអីទេឯងឥឡូវជ្រុលខ្លួនចូលអង្គុយស្ដាប់លោកទេហើយចេះតែលើកកម្លាំងចិត្តលោកទេកើតក៏ដោយមិនកើតដោយស្រស់មួយតនចប់សិនណាញោមណាកំអាងាកមើលចាស់មានតនអស់ហើយតាមមើលតនអស់ហើយនៃព្រោះបដ័យមិនព្រោះបដ័យចេះតែធ្វើមុខធ្វើមាត់ឲ្យដូចកំពុងតែព្រោះចឹងណាយល់បដ័យមិនយល់បដ័យធ្វើដូចកំពុងតែយល់ណាស់ចឹងថាអាត្មានឹងមានកម្លាំងចេះតែបាច់បាច់ទៅដែរកុំឲ្យយល់មិនយល់ហើយចេះតែកេះគ្នាខ្សឹបខ្ទៀវខ្សឹបខ្ទៀវអាត្មាខូចអារម្មណ៍ជួអែមតាមអីហើយបាទញោមញាតអនុគ្រោះហើយនឹងឆ្លើយតបប្រគិនប្រគុណជាអង្គម្ចាស់ដែលទេវតាថែអាសាមិនឲ្យសឹកបានមួយជីវិតនេះឯងសូមជ្រាបថាហេតុអីបានជាគេធ្វើបុណ្យចម្រើនប្រជញ្ញសួរថាចឹងឯងមិនថាហេតុអីបានមានបុណ្យចម្រើនប្រជញ្ញខ្ញុំកណាស់ថាមកពីគេធ្វើបានមានបើគេមិនធ្វើមិនមានទេបុណ្យនឹងណាអង្គម្ចាស់សូមជ្រាបសាធុចុះហេតុអ្វីបានជាគេធ្វើអនុថែសូមឆ្លើយចុះមិនស្ដាប់មិនសួរកុសចៅម្ចាស់បុណ្យហេតុអីបានធ្វើអាហ្នឹងមកពីចិត្តសទ្ធាបញ្ញាកាភញអលឹករបស់កូនចៅម្ចាស់ទានប្រធានបុណ្យសូមជ្រាបសាធុដោយសារការភញរលឹកហើយក្រុមគ្រួសារញោមនីមញោមរ៉ាន់ញោមលីអីនឹងធ្វើបុណ្យរឿយរឿយញឹកញឹកគេស្គាល់ឈ្មោះទៀតនេះស្គាល់ហើយវិញញោមអាសាអើតវត្តក៏ញឹកឥឡូវឲ្យអនុថែអធិប្បាយបកស្រាយឲ្យសមហេតុផលទីទៀតទៅមើលហេតុអីបានជាធ្វើបុណ្យចម្រើនបច្ចុប្បន្នហ្នឹងអនុថែសូមវិសាជនីខ្ញុំកណាបើឆ្លោយទៅខុសសូមជួយកែឲ្យត្រូវបើឆ្លោយខុសផ្លូវសូមជួយតម្រង់បើឆ្លោយទៅនឹងវាខ្វះសូមជួយបំពេញហើយបើសិនជាខ្ញុំកណាអត់ចេះហើយឬក៏ចេះសពេចសពិលវាត្រឡប់ទៅវិញហើយបើសិនជាខ្ញុំកណាឆ្លោយមិនចេញឆ្ងល់ខ្លួនឯងសូមសួរដែរប្រគុណម្ចាស់សួរអញ្ចឹងក៏បានដែរប៉ុន្តែខ្ញុំកណាចង់សួរមិនតិចថាតើប្រគុណម្ចាស់ចង់ទៅគង់នៅវិមានសួរដែរឬអត់នៅឯណាចេះវិមានសួរបើនៅឯលើនោះចង់មកតាមផ្លូវជិះឡានមកអាផ្លូវយើងអង្គឌួងនេះផ្លូវលេខប្រមាណនេះផ្លូវថ្មីផ្លូវឈូកនេះផ្លូវពីអដងមកឈូកនេះណាពីដើមហៅតែផ្លូវអង្គឌួងឥឡូវដឹងគេហៅថាម៉េចអញ្ចឹងណាមកអាផ្លូវហ្នឹងឃើញវាមានសួរមួយនៅជើងភ្នំគុណម្ចាស់ចង់ទៅនៅហ្នឹងឲ្យអត់អេតលសើបសួរឲ្យដឹងហេតុផលវាមានសួរហ្នឹងគេដាក់អីខ្លះតែចង់ដឹងថាប្រគុណម្ចាស់ចង់អាយុវែងឯងចង់អាយុខ្លីឬចប់រឿងចង់វែងបើប្រគុណម្ចាស់ចេះចង់វែងគេហ្នឹងក៏ចង់ឲ្យម៉ែឪគេបានអាយុវែងដែរបានគេធ្វើបុណ្យចម្រើនប្រជញ្ញសូមជ្រាបសាធុអអញ្ចឹងមានន័យថាដឹងគូលបំណងកូនចៅប្រុសស្រីបសាបកើតហើយចុះហេតុបច្ច័យអ្វីទើបធ្វើឲ្យអាយុហ្នឹងបានវែងហើយអ្នកខ្លះគេចង់វែងដែរប៉ុន្តែបានជាខ្លីទៅវិញអនុថែអញ្ចឹងហេតុបច្ច័យអ្វីធ្វើឲ្យអាយុវែងហេតុបច្ច័យអ្វីធ្វើឲ្យអាយុខ្លីសូមបកស្រាយអ្នកអាយុវែងនឹងមកពីមនុស្សនឹងក្រនឹងស្លាប់ហើយអ្នកអាយុខ្លីមកពីឆាប់ស្លាប់សូមជ្រាបអឺ
lời chẳng sưu đạp ấy sưu chôn tiết nhôm ná ta nâng dũ mốc ta với khay mê nâng ấy chlòi chấm ta tu bán bán ở toàn dô để xong chlòi mà xa tiết mà mơ nụ thai xong bị sạch chân đi cần na đôi lan chẳng vì nơi bao cát vì nơi bao từ một cát vì miền prey mà sinh viêu còn nơi là o ta con viêu còn nơi bậc cai con viêu còn là o bây giờ ta bao là ta bị o prey bị chụp tham phải rồi rồi ta bị khôi mà sinh cũng bị chụp đai mà nô nâng chẳng á để ruột nơi ba nâng áp lương thiệt từng buôn đây tập lương cho rụp riêng cai nâng nơi mòn toàn là o và còn mà cha hồi kêu prey nhá cứ kêu bon kêu cơ son nó có về nơi là o kêu chấm nay à ha nó có cướp con chấm hai bon nó là o bên dây triệt thiệt chấm môi mà sinh làm thì hai tha về miền buồn đầm nặng cả lắm nè à không ai dướng tha mà nô dướng ruột đời xa thiệt buồn cứ thiệt đấy tất lương cho à làm có miền buồn đầm nặng cả đấy à môi bằng hạt cho nông xin lăng à môi tiếp tới về bắt đầu train à mùi tiết tới vì phát đó là ạc quý phát đó là lương hay à mùi tiết vì phát đó là trường vạc ạp ạc càm nâng đôi ạ bẹt đồn dân bị đẹp dân dân vì trời là trường vạc này nâng làm nâng vì chê là thư mục mà nụ dân chân đây ạ bẹt đồn nó có cái chú bạch chiêm rút bênh luôn ạ suốt nó vừa bớt cho lang rồi ạ phở viên nâng vì chê thật đô ạ chùm này chạc là ạ chùm này thamay hay ạ cầm đau nâng có vì chê thật xóm ơi luôn tức miên cổ rõn phô con mà chạc ru hả anh ấy dương này dây phi cả ta ru và thiệt phân đã bởi dương này dây phi niêm mà thiệt bênh và con nào ấy nẹ đề nâu ru riêng miền chỉ vật áp rãi bón tỏ bón mình ru thế khá nhóm cả ná mưu khơi khá nông cầm phi và phút tử sát ná lộp thà nẹ slap mau phi hát ấy kì thà slap miền bốn hà dụ khá dạ mà rả nát slap đại ô hà dụ miền này thà dây dây ọt nơi bàn mà bọn thà nám mẹ giang chưa nát mà ai nâng rốn bàn pram rồi chứ nằm bóng đấy gồm đằng tại vì ô hà dục sạp rồi à, ôi tí phí kì thật sạp để xa ô bôn kì hai thật căm mà kì dạ mà rà nát sạp để xa ô bôn à dục nâu miền này thật trọp nâu miền rụp riêng cái nâu sạp sạp tân là mà nụ nâng ọt sơ không thuộc bôn và mà nây kết tờ kì lục tờ mà giáng ọt miền bôn của xo chui xót chứ nên thật sạp cho trọp từ vinh ní tí phí ô bôn tí bây ô tăng à dục ô tăng bôn tầm nào là khí á slap ai tí bốn cầm pia vì chôn một cách phát đạt và con mà cha đào dương miền cầm thì môn mau dương ọt bàn thua cách đôi chỉ phun phnom sạch đôi chỉ thua bôn chùm rên và chôn đồng lua đồng liêng miền sâu thoa gì kê miền sâu ở tư khổ sâu đo sát ấy để đạt tùm nia dương nó ao dư xa tùm nia nâng chanh vinh cầm ao đạt tùm nia dương cầm ao chua và đa xa tới nâng ở dụ về nhớ đó là dương với ọt bàn thua chắc vì nơi chọc à cầm phi nó đôi cái thà chiêm sài sẽ bài thà nó vì nó mà dụng khởi chẳng sắp đôi hát buồn dàn ba dân này dây phì ca thay ra xa dụng vinh trong người ban là dụng về nâng ánh to là một nụ nâng thay ra xa rồi bọc phàm giang tì mối trừ thay ra xa luôn nâng ai sẽ bài chỉ nét nhiều mới không ai cả tục một kìm không mà dụng khởi bộ rán cái thà chư biêm tất chạp bốc mà nụ tất biêm tất chạp sạp hoài chỉ nằm mơ ta thì dây nà tất nệch dục tất nệch là nghe khơi ta dùng khơi ta dạy khơi ta sạch khơi ta tuôn khơi ta ôi khơi ta ngô cọ mà chủ tục ở hồi tất miên dù thế sạch tới đó là ngay ấy tệ tầm non đôi chân này hai bếp của chui mình chân này hát đây ta cao tục lăng nó bị tơ ngói trấp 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 chẳng tì môi sạch bài to là thôi ơi sạch bài sạch bài tam khmênh, sạch bài tam chá, sạch bài mình khmênh, sạch bài thông bác, sạch bài chá, sạch bài thôi bọn hồi ta dò chá chân nạc bọn em ta sạch bài thông bác cho môi khmênh, rất là dụ khai hướng bán bồ rán nó tục sạch tục thả tì tì sạch bài dê mặt tăng chia nia tích ở đằng phẩm an khăn ông ca sạch bài ta sạch bài hồ cầm nót là dụ khai hồ phụng đánh khơi khmênh cái đạp disco na nhì cài chương thẹ đây anh thì thẹ đây nghe đấy thì phi bay bót lẹ nạp vô nạp và ba cái tay thì chua sổ mà dụ khẩy và đôi chân này háo trong thì phải hoa lan và hoa mô tô cái này của mưa mình chứ bác à nâng có dụ khẩy bán chỉ lúc thoa tì phí ở tốt sạc ca sạc bài thoa tì bay bà rách nà tạc thô chí cái thà tà lành luôn này xung quân chừng này bởi tà lành phát đấy giờ chạy thân ôm chặt à thầm á, à thầm lãnh khá luôn ở xung quân chùm này nóng đọc trái bàn khá lạc thông à thầm lãnh phát đầy ở trên thân ôm chật nóng à thầm á, coi mình đăng đại rùa thầm á, mình đại miền phát đầy
vậy trong đó nhôm ông bị phù bị công anh đại miền phát đầy cái mà đâu không đấy tôi nhận địa sự tốt mén nó còn đại miền đấy nó thật mà tôi sọc cái chết tập thầy ở đường sự tốt nâng này và lý sọc cái cá chết tập khó cho bác cái chạp liêm đó là từ tập tục tất cái cô rút mà kháng thì liệt khó mà kháng thì liệt sự tốt anh thích khó cho bác thế mà chứ bởi tạm cho bác anh thì liệt sự tốt thì tôi là kháng sự tốt rồi này mà chứ này tôi là kháng nó cứ thật dây từ nhau đáy tôi nó nó liệt khó chẳng là tham át liệt sự tốt mến phần hình đại miền phá đầy thứ át lạnh luôn này nguồn chùm này nắng miền này tha bởi chọn rùa hơi bàn dũ phải dạc chùm này à hà nà nhông cầm ao vì lưu phê lùm bòm bà nói bởi tha tập biêm đạch thế cầm nhùm nhùm lên phê nắp bò bà bì ấy khá tư lên nhùm nhùm liệt nhùm nhùm liệt cho mà chẳng ăn môi tật tân co phạp liền phần này khá đôi tật kẹt nông rung ở xáy vì nôm áo ả dũ khá lấy át tham át lọc tư bón miền sọp giang ở hai nhau môi phá lạc rộp miền phá lạc rộp thủ lên phá lạc rộp sai mai ngay của miền nó xe phạp tờ nhồi đáy thò tì bốn cho người ban ả dũ vén ca là cha rây hạt bàn khá hạt bàn miền này thật đau ở sọ ca phêl vì liệt khá hay dừng chả hay bởi thật tờ nam ca rít đá xong xe nâng cho lang cho lá nó cầm chọc krom chung à biết lành vén hồn xe hay bởi chồng lược đầy lược chương tà ráng tọt lệch tọt ca chết tục luôn này chọc nhau mà bây giờ tập thai chương là ở đốt phát ở lô phía tù mà bị lục tình nòm lớn ở thoa tì prám cho người ba này dụng vén xe mà tiên sẵn là nhau mà nông nam mên sẵn là dụng vén nè prám mà chả rầy nít hát ca phía ai dụng vén vậy bị thoa anh chẳng bơ mà nông dương nâng miền về miền cây mà nuôi na đây mình toàn trời sập mà nuôi nâng ở dụng về thì không mà ông lục trong sập nhiều lục phun nâng ở dụng học bài chăn bài lưng nghe lang dục lang tăng nhẹ lang bật lang tiệt mà ngay đôi đã cái là cái miền đấy lục trong sụp từ máu đang phơi mấy lục từ lên phù với ở phù với chắc áp phù nó với mình chạy chắc đó là lê viêm chạy chắc chặt phù nhưng mà đặng đầy chặt nhưng mà nhồi thì mỗi đây áp phù nó với mình chặt tiệt chắc bằng hà mọt của nó ôi khám viết mình sẽ khám thiệt hai ta giúp lúc nơi thay nó nhóm anh nhóm bây nẹ nâng trong vô phù mà bị sao tạ mưu lên đó nhóm phần nó vô ta phù mà bị sao đăng à giúp vén bà thân dạ giúp vén phù hình thơ ấy đi còn thầy khá phù hơi nó bà thà giúp vén phù mình thơ ấy thì máu đi lúc mình chẳng mà nó khá toàn trời sạp tê anh nâng mau bị kê miên bón trô trùng miên rương này bố rõ mà nè chụp vẹn lôi cái chả ơn có lôi xong cái bàn xóa bay cùm nất trong rõ sạp hay nhóm sọ sạp ọt nè, nè trọc nè phùm sao hào sạp ấy hào ngọt có thật trong ngọt mà mình trong ru đấy còn bài bòn hào thì mong chụp vẹn cái tiên lôi rõ là ngay khi mình lôi ở cái đấy dùng bà ba lôi mà vô mà vô chỉ vết mà phải dùng bà ba, phải chạy tà lâu bà ba, phải dùng bà ba, phải ca lôi mà vô mà hai hai sợi cho sợi láng dùng bà bá đào rồi ngay nó dừng ở đằng ấy dùng bá đào bay bay dừng nó chạm mưa tận nàn xong bà rút ngang vô tay đó đó là ngày nay dùng bà bá đào món rồi mưa thì nát để bà mát cà tiền mưa ngày mai mưa ngày ấy thường từ bà đó là nó dùng bà bá nó vô tay à lấy đó là rôm toàn khấn cha tôi nên cái phong đã hai dùng bà bá mà vô chỉ vật nhom tới tầm này luôn này khơi phun extra đó là khơi phun extra dùng bà bá thằng này chạy hai tà màu miền cài thà lục tàu thì nhóm người mình chọn ruột đi hè mấy bạn mình chọn ruột thì chọn ruột rồi ai chọn slap nhóm chọn là slap đi hết ấy chỉ bẹt lùi cái chân cái ắt toàn đăng ai chỉ bẹt lùi cái hai ắt song slap nữa là nó cả bắp nhóm phừng rơ cái đang bao màn chiết thế nè nhóm mà ba prap thanh là ai nhà yếu viêm toàn trời slap đi còn thấy tại đòn ngay cùng tôi bị slap đi lấy là ai toàn trời slap bây giờ cả đam mà có tất nhóm prap nam ao trap năm nay năm nay tôi say tôi nãy tôi rosi do năm nâng tôi lúc đô trap tay lúc đặt tiếp năm nâng đặt chia ba chục ngư cái chia xong cái đuôi ó là bãi cò nhô miền tây mà trong mà phun nâng miền đặt kế cao chi mà hà sẽ thay được mỏng miền nè đó là bên miền ban du về tới bên lên chọn sập dùng bọc báo nơi phê quạt chạc mẹn tên nơi tập phẩm bơ ngay tiết đo ngay sạp cơ mò rùm lực thà quạt này bị đám chong sạp đó là miền trọc xâm bạc chứ lên chong sạp hay là đại phư bôn phư tiến này lớn nơi tập phẩm bơ ngay tiết đo ngay quạt sạp hay từ phạp quạt sân cái anh quạt phư bôn khá tới quạt ruột bàn ruột bàn về anh hơi cao chìm nụ cao chỉ tê và đà bánh có mò bằng hai anh luôn thà nè chào ngàl môn thà chong sạp
phần là vì mình toàn đo pin à lấy đo lại phần phần ngày tiết đo ngày là phải chạy anh không thử bọn tớ à chùi bàn anh mà cao chìm mà nu à rùa hả dụ về anh à thay ra xa trọt nâng á chạy bàn to từ tiết sử bài hãy bởi chạy anh thử bọn anh sạp cho trọt từng ổn nâng á phần ngày tiết đo ngày sạp ấy nà có rõ là thà bà nét bạc luôn trúc mà phần hành xe mau mà phê tình chẳng á dục nâng bà đoàn nâng bay cùm nâng bà anh nâu trọc nâng sạp anh ta nâu trọc xây rùa sọc ní cái lại ní như sạp dùm bà bà mà vô anh nâu ta nâng chẳng anh ta trọc xây dùm bà bà mà đang đi mọt xa mọt đôi trọc nhôm chẳng á dục láng bà bùa con chung trọc đạc xa bâu dương chung trọc đạc xa bâu tăng ô chập tùm lăng khá đông bò cho chanh tư ở chung ngay tư trôi mà khang thăng đó cầm áo dùm bà bà mà rô khơi bầm bơ giúp cực bầm bơ ngay sẽ bưng đẹp lôi ta mà lột nâng bọc bọc cho lăng sạp tập chú màu tầm mong nhu màu cho chú chú ạch ra tầm này vay bà hà sẽ bưng lịch lập là bà tầng o tầng phát đầy tầng bà phân tầng con trọc tầm bát tầm nơi bát tầm mọt bát tầy nhu mơ khai này rút kích mình rút bà đó là ngay pháp rút kích mình rút như chẳng hay nẹ chia diêm rút kích nâng mùi á nó sẽ mày bè nơi miền mà nẹ tiết nhôm nhiệt khá lạc quạt chăm niên mà nẹ chú mùa rê và tây và phôn non thì dạo bà sọ phát đây thơ bôn xôn tiên tràn co sang sà la thoai và phốt phát tới từ ca thàn xua rồi hãy nơi xôn và phốn lúc phát tầm mà bánh bạc tè nâng lúc phát tầm chênh chôn trả tầm lúc máu sẽ đầy ở lúc tầm mong nè lúc chút mà tè nâng lên miền tì nát đại trình hành lên miền tì nát rộp ăn lúc tiếp đây chạp hình ảnh này tầm chút màu chút ấy đó đánh lúc ấy ơ à xà la nóng tầm rút vô vinh rút vô xà la rút vô ấy phẩm mát ca tiên đòi bị khẩu xong ngang cá phát đầy nơi chê tầm rộp ăn nó đó là tê nơi xôn phẩm phẩm ngay tiết đó ngay thắp dùm phẩm bà mà rùm lực tiết thân nè niêng phát đầy đời xa thư bọn chán ai niêng nâng ọt đại thư bọn ấy hơi phẩm mạc cạp tiên chán là lỡ niêng nơi tập phẩm ngày tiết niêng trời sạp hơi bởi niêng thư bọn niêng ai cho rùa riêng miên chỉ vật ai bọn chui ở cao chìa mà nụ tế phát đa xâm khánh niêng ai tới chùa phát đầy nơi nóng nà niêng mà thấy anh mình chưa còn là phần nâng bắt xa mau dung bà bà tư bình tử đo ngay thì phẩm phẩm ưu dương bà hòn phua cái thằng ngày nó ngay anh sạp đã có to cái lưu thuyê chết ai thông ngó đám bài hộp ở chú ai có to cái lưu thuyê cái lưu phong ui ai thông ngó ông côi cái đá phía chăm đông tức tôi mới dùng một bà dùng một bà hai anh chàng phía châu đó nhớ chạp đám đầy mà khang mà nẹ họ vâng vô tới một toàn vô tới nửa rũa vô tới tham xua tên tới phần hàng đó là phá đầy à nâng rương khang lâu khá nóng nâng kì hai anh chàng phía chạp đám đầy vô tới phần là bởi khang khá dân tới mướt đang ở trâm thạc kèng bẻ đô đi cho cô thả lạp hơi tất đó phần hàn phần đây kì cơ phong thân cối chì môi phần phân thầm mây thầm mây kì xa hát xa hát nơi thàn xua nâng kì cơ phong ở xa bai kì ác ai phần phân kì xa hát xa hát nà nhôm nà xây xây thàn xua tam kì phí thà xa hát chiêng ạ thầm ma chiêng ai nà hãy đó là niên tự khơi phần đây mô phần đây thầm mong bóng ai chùi kì nhầm phong bóng kì dô kì nhầm tên ở rũ ả lời ai bóng chùi kì nhầm phong sạp tập phần đây nà mình bàn chùi tí nghiệm mà xa đây ai phần dưỡng bạn đặc nôm niêng ai không thua sao niêng mình đại thua thế ai niêng thua tiêm niêng mình thua thế ai thua bôn niêng mình đại thua thế ai sẽ đạp thoa niêng mình đại sẽ đạp niêng bàn chê phật tích phật đa xa bị khổ song prom tiền phật phật niêng hiên từ rút xa lá đại kịch vai bệ tiết niêng bàn co sang ba bạc cam thuật á nhóm ở này say chui niêng bàn nói niêng từ tam giới tha cam chắc dùng phật bát bột cho câu về từ lọc từ vĩnh đặc nông là rút tôn là sọc ngày bạc nhiều mới thế này chẳng màn thảo đó là ngày sạp chẳng phải con mà chắc xua khẳng đào nó hai tay bàn miền này ở dụ về nhà dụ khá lấy nhóm cả ná chá lao ý khá mau phì miền bồn trô trống bàn ở dụ về chẳng hai bàn chia con cháu từng ổn đi khách mà đai khách dì ở bồn bồn gọt sáu bàn cái khu bồn phải châu lời gọt đôi ở đây dương phở phương là côi dân với ổn lương phải châu phương thaym phở tất biên tức khách dì ổn tức phải châu tức phải thaym hãy đó là dân ruột nơi của phong ở phía bón khách ổn bón phụ châu bón phụ thêm bán chìa con trái kì thư bón chùm ràng phụ chốn đôi xóm ở dũng xóm bón phụ châu phụ thêm mời con ruột bàn vên chân na phụ côn mà chắc phía cừu con rấy đầy có ôm chân năng để tê và ta nâng thay à xa mình ai sắc bàn mà chỉ vết đôi chùm ràng xôn chìa thầy cao cả lào xây à nụ thay chlát là nhục
ở toàn hiện xa thu cái hàng lấy nặng cái đó nhôm tục sân á là nhiên nhôm chưa bà hai miền bòn trái là nắng nơi bàn du hay ta quạt bòn hay to là sọt bà hai hay sọt bòn ăn hai bàn pra vị thi sọp á nó chùm ra ông bà chùn nắng vẫn là đăng ta vị thi tì pram miền pram đọc biết đà nụ thai bàn lược lại ngọc nắng à miền thư khu áo sạ bài chiệt đào chốt một ngày tiết đang bay trong ao ở dụ nước bàn về và to tiết cây ẩm pi thoa đang pram bàn mình đôi ở nụ thai bàn lược lại nó ta thưa rằng mạch là tiết tứ bàn ở dụ nước về to từ tiết ở nụ thai sôm vị sạch chân đi và châu tham bồ la nhom nó đại pi máu nhôm niêm tha đang bàn ở đấy nữa kìm men hai tham mà pol lê kì hai chàm tất cái sọc đúng hai tham mà pol sọc để cuốn chàm tất kì hai bịch ô tham mà pol nó nhôm đó hãy bữa sinh nhật từng ngụt tất hai cái thà từng ngụt tham mà pol lắm mà thế mà thà tất lang lịch vía lấy cái thao tham mà pol lịch bình vía lo hãy bữa chụp tình tất tam lấy cái nhôm mới nhôm miền tham mà pol luôn hả tham mà tình tham mà pol mà dù mà sáng say cái gió cùi mà ao vậy bà con chị ông mà cha đang bây giờ ba là dục về anh ca bạc thì bắt đầu tì xên bì nâng của miền tì môi là dục về anh đòi ca cổ rục nhôm chỉ nằm mơ tham mà nụ miền phì bập hết mà nụ đang chè cổ rục nâng mình chè cổ rục nẹ đang bà mát bà bột thả bà mát tô mạch chân nô bà tiền nẹ nà bà mát cứ thuê bà hai nẹ nâng cổ bông ở trên trường châu phà lâu xa lập dục khlây nè đại phẩm mát chúa mua thật sạp hai phẩm bốt trông xâm đại anh chẳng thà nè phẩm mát chúa mua thật sạp hai phẩm mát ta mát ta mẹ ta nè đại phẩm mát nâng phẩm mát ta dạ thá tạ thá mẹ ta phẩm mát tô mát chúa nô bạc tiền nè đại phẩm mát chúa mua thật chưa phẩm nây sẽ cái đầy sạp hối nè đại phẩm rút ban là dụ về nè khăn nông bơ rô bọc bà bút đại dương hào thập bút thập bố bà ông trung xâm đánh thả ác phí viết tình nạ xây lét xử nê chăng vụt thiê bà chà dì náu chặt tà ráo thèm mía vật thân tế à dục văn náu sọc khăn bà lêng thả bố nó vừa miền buồn à dục vên mùi xì kê đây sọc mùi cầm lăng mùi ná bò xâm bò cài mùi rùm mên chùm rán đó là ná đà chê cổ rục chân dương cầm áo chả lõm dương vô tà khăn đà mùi thả à dục vên nâng rùm mên chùm rán đó là ná đà miền xì kê đây cổ rục cổ rốt nè na cổ rốt nè đầy miền là dụ tràn chiêng dương cổ rốt nè miền sao cổ rốt chạp rực thiê cha mà nu nâng ai nhà dụ về anh tân na mà nào thì che cổ rốt ở đâu có đẹp là ta mà chạp tức mà chạp đây tăng bị chôn bây bật xa chôn phnum ấy che buông xuông che xóm chê bị xét bót đáy bót chương ấy dương xóm kê phổ sơ tạc lại miền ạ mà nu nâng thay xa ta dương xóm chẳng dương che cổ rốt chẳng ai dụ về anh chẳng thò mũi nè na bà kè cổ rốt ở dụ về anh hai nè bà mát mưa nghe kê tràn tay ở dụ khlầy ní tì mùi tiết này nhỉ mà bài tiết à dục về đôi ca bạc thì bắt từ tam thoa pram giang đi lược làng mà nhân thuộc luôn ai sợ bài thôi ấy chẳng hơi mà bài tiết à dục về đôi ca thuộc nị dì bị ca thuộc nâng à trong chùm nó trong khao thân nhẹ miền xa miền côn và bút chỉ tì băng nế à nâng có à dục về anh đài phí prua ca đè là dục về anh đi chuyên cao tới đoàn án được hiếp nơi bệnh bà rạch đại dương hào thà bệnh bà rạch tạ bà rạch tăng nâng bệnh thà cường ra xa ca phía hối trái xa ra nạ cung nâng bệnh thà vật thấu chỉ tì bằng nó mới là dụ về anh đài à thà má đài này tiên bị ai em phía chạp phù mà nè còn nâng đào tới chạp phù thế thế ngày nâng lịch sử bầu rừng phù đó là bà dì miền nhôm nhịt mà chạp bọn khá chỗ chất phù nó mong nhá mà anh chưa thật nâng khơi như rừng phù à lỡ ai em phía chạp phù môi tiết hai đại chạp tập bùa kê phụ bùa tư sân là con mình tư tư vua con mình tư hãy gót chư ở sạc sạc phim ôm ám xam phút thi gót nó có sốt ếch ôi ếch ôi hay mình sao chỉ hiện châu vua và mà nên thì châu có bài phía vì sạp môn nó cùng hãy kê hai tư sân lên tư đề đó là bê khơi cái tư sân gót đưa kê thế đó tư sẽ khi nhầm chư lưu phim lưu phung chư lưu ạ thì tếp bọc gót tư chư ấy phút thang sẵn năng cha mị hãy gót đưa cái phút thang sẵn năng cha mị thông năng sẵn năng cha mị đã kê đá từ vót gót căn à tây gót đá từ chạp bố gót đưa kê bút thang sẵn năng cái cha mị
thằng ai cởi môi nó ra bật tịch chạp phùa môi chọn phùa nâng miên sử tệ với nhiên đôi mình nông phùa nâng đắng phùa nâng thả ta nế khâu chứ mà chỉ vất mình cất thơ bọn xoan tiên ấy đã tịch chạp phùa là hôn à lỡ anh phần đại ta nâng mà nó chết sạp ấy ớt bóng cài luôn thế mà đó thì sốt môn là công kê hích รถตู้ปูดังมาแทนเทียบเมียนในน้าดั่งมาสันไก่รถยอมแมนเทนมาสันทุกเลยมือเคลื่อนประพัดไก่เนาะเล่นจับปีปีไก่ยังก็เท้าอันตันเลยมาจะเห็นเทียบปอกงอปลาวะเดี๋ยวจังรถยอมแมนเทนรถคลังแมนเทนตั้งปูกันเลื่อนได้สลับจะจุดปกจึงจุดปกดูดผู้กอดพลอดหมดทับปุ๊บทางสระนังกระชามิฐานอัดเดือดกินเราเทปันไปพลอดมาพลังนั้นปุ๊บทางสระนังกระชามิเปรตขยมส้มตอนเลยปปุ๊บจิตีปังเนาะก่อนแต่ปนัยสับตะปูวิจารปรางเงาะได้ฮะตาอันนี้เมียนพุทธิตีปังได้บ่าจังกอดโกนชาวเปรียได้ตาเมียนสารณะกรมยุติปังได้จังได้เบียดเบียนกอดตุกไอ้กอดรัวเตี๋ยจ่อปูนั่งเวกเสียแกงมณีเนื้อนั่งไปครอบให้วิโกตลอบกรอยถึงวิ่งตั้งปันตานั่งคอยถึงเหาะกันแกงมณีนั่งทั้งอันย่อยอันไอ้กุศลนางมาเลยพอเจ็บพลอดหมดมาพลังนั่งไว้ไอ้เจ็บพลอดหมดโดยอารอดดองน้องตานาเวียน้องมันอายุใครบาดแล้วเจ็บปลอดหมดมารอพลังนั้งไอ้ล่อนะเบื่อจังดอยซาปลอดหมดมาพลังนั้งบ้านอันอายุเว้นจับยังไงนั่งแต่อันกันสลเมนเต้นโจลวันเกยโยไตรสารณะกลมกวาดรู้ต่อชีวิตเตี๊ยดได้เลือกปีนี้เตี๊ยดประกอบน้อยกิธาทเวบนจำรานประจนประกอบดอยท้อใบยางตีมวยกิฮาธาชีวิตตามหากิจจบเลี้ยงชีวิตโดยกิดบอกสบอกสร้อยตึกมันจังตามประดัตมาจองมาสร้อยตึกโยมได้ปนสำลังมือมอเวนไนน์ปีเวนไนน์ปีไม่ได้จำเปียกร้อยสร้อยแต่มันได้อายหนึ่งมองเตรียมครูนก็จำมันมาสร้อยปฏิเจ้าเราเมื่อตั้งไนน์ปีให้ประซองอังดตีมอปีกลายเซ็งเซ็งมาอ่อยลูกสร้อยจ้ะอาการสร้อยตึกนั่งเหม็นสร้อยตึกตื่นมีนมุนกุมอมอามสามมาสามปุถีนาอเตตามปเตวิจิกมวยเลี้ยงจุ่มเรียมเปื้อบาปเจียกาเอาแต่เจ้าแต่จมปลุกตึกเนี่ยเอากำนาสอบแบบย่างจังบานจิโลครัวนุกุลลางอนุกุลเกศรอยตึกลางเมกุลเกศรอยตึกลางสมดัชเกศรอยตึกลางจาริกาเกศรอยตึกเรื่องนี้กิทเวตั้งปีสมัยสมดัชประซองเรียจูนนับสตินในปลายดักนอมทเวแมนบริษัทจิตดักนอมนั่งไปข้อความแมนสมดัชจูนนับได้ลูกดักนอมทเวได้จังนะจังเกิดดักนอมทเวศรอยตึกนี้ដែលអ្នកតកែវកពតយើងនិយមហៅថាសាមញ្ញពិស័យគឺអភិស័យមេដាបិតាគេប្រែថាប្រោះព្រំស្រោចស្រពលើកតម្កើងតម្លាងយុះតម្លាងស័កអញ្ចឹងជប់លៀងជីវិតស្រោចទឹកនឹងដាក់បោះសបុកនឹងមានន័យថាដូចនាំម៉ែឪឡើងឋានសួគ៌អញ្ចឹងឲ្យគាត់បានត្រជាក់ត្រជុំបានជីវិតថ្មីហើយដូចជាលៀងជំរះអំពើបាបអញ្ចឹងប៉ុន្តែលៀងទៅវាអត់ជ្រះបាបវាជ្រះតែក្អែលមែនប៉ុន្តែកូនចៅបានសុំខមាទោសម៉ែឪឈ្មោះថាជាកូនល្អណាស់ពីព្រោះជួនកាលជាប់កម្មពីជាមួយម៉ែជាមួយឪអាត្មាដែលនិយាយទៅដូចជាខ្ញុំញាតធ្លាប់លឺអាដាលដាលថាកូនចៅខ្លះម៉ែឪនិយាយស្ដីជេរថាអីខ្លួនធ្វើមុខកញ្ញើកញ្ញើសម្លក់សម្លឹងដោយកៅភ្នែកមិនល្អព្រើម៉ែព្រើឪអីបាបអាត្មាឃើញមានពាក្យថ្មីគេថាអញ្ចឹងមិនដឹងថាត្រូវតែខុសឲ្យខ្ញុំចាំជួយស្ដាប់អាត្មាណាហើយវិនិច្ឆ័យគេថាអានឹងពាក្យសម័យថ្មីទេគេថាចាស់ចាស់ស្រុកចិនគេឲ្យអង្គុយផឹកតែចាស់ចាស់ស្រុកបរាំងគេដើរលំហែចាស់ចាស់ស្រុកខ្មែរគេឲ្យមើលចៅហើយមែនឯអត់អាពាក្យហ្នឹងចាស់ស្រុកចិនគេឲ្យផឹកតែចាស់ស្រុកបរាំងគេដើរលំហែចាស់ស្រុកខ្មែរគេឲ្យមើលចៅស្រឡាញ់កូនត្រឹមតែមកតៅដល់ជាប់ចៅឡើងមកថាំងថ្ងៃមិញមានញោមណាម្នាក់នេះថាយាយម្នាក់ហ្នឹងគាត់មើលចៅដល់លពីតន្តប់អាត្មាថាមឡូបាត់ហើយបដូច្នេះហើយរឿងនេះរឿងយើងវាពាក់ព័ន្ធនឹងរឿងព្រះម្ដាយឪពុកជាប់តាំងពីខ្លួនមករហូតដល់ចៅចំណងចងពុកចំណងចងម៉ែចំណងឥតខ្សែគ្មានមុខស្រាយបដូច្នេះហើយការធ្វើបន់ចម្រើនបច្ចុប្បន្ននេះនៃទី1ស្រាយចំណងសុំខមាទោសគាត់បើមិនសុំខមាទោសគាត់ទេខ្លាចជាប់កម្មពីយើងរស់នៅក្នុងសង្គមមានការពឹងពាក់គ្នាអញ្ចឹងវាត្រូវតែពឹងអញ្ចឹងទោះបីយើងមិនពឹងក៏ម៉ែឪអាណិតយើងគាត់ជួយមើលអញ្ចឹងណាបើមិនមើលចៅកូនវាអត់មានណាទៅធ្វើការបានលុយណាចាយបើអញ្ចឹងឯងតោះជួយមើលគេអញ្ចឹងទៅឲ្យគេបានទៅធ្វើការងារហើយបើជួយអញ្ចឹងហើយកូនចៅរើសពេលរើសវេលាធ្វើដូចពេលហ្នឹងអញ្ចឹងសុំខមាទោសហើយតែមិនសុំខមាទោសជួនកាលទៅណាញោមអ្នកធ្លាប់ធ្វើកញ្ញាធ្វើកញ្ញើដាក់ម៉ែដាក់ឪកើតឡើងមកមុខកញ្ញើគេមកសបុកស្អាតស្អាតជាងនិគុនខាងនោះទៀតហើយដល់ឯងមុខកញ្ញើតែម្នាក់ឯង
ở đây là một cái nhau chúng ta có chọn mới mua máy khăn là chọn của lúa chọn nó một lót tên nhà thamay mua tiết nhưng mà chúng ta đã không hát là nhâm hát ấy mà anh là nhâm và phân nát đây chú camera tôi xong ấy đó là phê nơi ta một cái nhau không ai gặp rõ tới chương cán là ưu tôi đang xây cái sèn mai sèn ưu và cát con mà bóng sát xa hỏi anh không ai nghìn mưa tôi cô thì dân thương che và cá đã bò mau sát sát cát anh một lần ngôn bóng sèn mai sèn ưu à nâng ngay sèn cho ngay phần nó bị kịch tạm cho bạc thò với mô phí anh thu lọc thư cái nhớ đã mấy ở gần bàn xong tố bàn thì mà sẽ bốc cái nhớ tại anh hay xong nâng nẹ khá tiếp thư phân hệ mình xưa mai ở đây dây thá xâm lọ xâm lăng đã cót ô anh nâng cằn là vô anh nhôm tâm mình xong tố cả mô phân hệ viết mà sẽ bốc cái phân hệ trong tháng áo viết tại anh mối đá từ chương mưa thời thơ bông đá từ lệch mưa từ chương bánh món ngọt tia độ đàm thuốc ngọt côn mà tê khi coi tóc cho môi cái xâm lăng mi đó là xí cái tiêu cho tam phật bảo đại hàng sắc lố bên này xâm lăng mô tàu vì nè nó nghe mưa một nước hàng ánh hai ánh chừng cá trâu vung rom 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 mà lấy xâm lăng cái tiệp pi cái liếng mấy hãy đưa đại anh thấy nhưng mình đưa nạp này nhưng chẳng ra đó à, anh đang xem là anh đưa đã vậy nè na thì trong việc trong vôi cam pia o nâng bị thua chọp chỉ môi mai chỉ môi ở bàn cái ở cồn trang sầm tu vôi ở đây bờ mai tăng bị ngụt tật liên đọc ai luôn ai bọc ai luôn ai mọt rom che ngụt tật luôn ai xua tha mai ngụt tật đọc ai là dương và màn đong tôi bực con mà cha ông đấy tầm rom thì che ngụt tật luôn ai ta mai ngụt tật đọc ai là và màn đong ôp mà tham mà poan đong vôi xua tha dương ngụt tật đọc ai là mai mà poan đong smile khi hồi nữ toàn là du bàn smile nó bạn nghe mà bởi chẳng còn là tật mà một nó chanh bạc đói bán dương dò bởi thị rồi tật nâng mùi chỉ cool đang bay đăng thai dương sông khả mà tô con khả mòi chùa bạc và cám bơm mình xong thế cáo tớ chìa khả nhông phần rờ kê chìa cô chìa có bay tầm đây xe chụp mòn tiên lia ô cẩn nè kê vi kê đông kê trông kê thẹ kê tẹ kê tâm kê cạp kê xâm lạp kê xâm lẹ kê kriêu kê vẹ kê phần lẹ kê phần luật kê phần rốt kê phần ra ai prot ai pra bán là sẽ cái này tục phật cái đây sọc lùm ba dạ dập sọc bẹp giang mọc cao mọc nhom phồng rơ kia kẹp rơ ly rơ tu sai như ro ro chiết và đôi chân này hói bàn chỉ còn trang sông cả mà tô hình trắng tô bay dương song con mình rơi cả đôi phần từ rơi cam pia đôi xa còn trang bàn sông cả mà tô anh này hói chỉ vì tạm hạ cách tì pia yu vật tận hạ cách đôi xa ni môn và song chim ran bẹp bẹp đất ao sấp mai ao bàn sấp bẹp bẹp đất năng ayu quen nay nhom dương mưa tập bồ đề sát cao chỉ cần ngáo có khi tam tiệt chừng non mùi cho nó lại tiệm bán này nói xa cả ngọc chết đạp rẻ bà rập và ông cát chỉ sát cửa lương bây chè mà chết đo sở bốc mê có ọt nâu ở trường của tôn sạp của tôn hào tôi nam mình rồi tê anh nói lương chè sạp ở lưu còn nước đo rẻ bà rập lương chung bình sở bốc rối nâng lốt ọc rối nâng miên chỉ bất rùa to được tiền và ông cát chỉ trái rõ riêng liêng ọc trái rõ kriêm sở ca chết bà thân à trong rùa to được tiền anh nói mình đang thưa mách nước đo rẻ bà rập liêng máu bàn tức trái rõ nâng rùa to được tiền chẳng bè bà rất cao bì ảnh chỉ vật ảnh thật thế đối ảnh dụ vật tả nạ của ma tầm nế tha phùm bơ ngay tiết lắp và nó đó là niềm môn và xong chùm rơn bè bà rất ạc mòi bì ạ mờ nụ xê nà rà bò sát đạch về giữa vọt nét đầy miên cam bìa nó kết đồ chất cái khơi nhương khai luôn mau chìa con chai bè sát đạp bè bà rất dô bột chì tì bấm ạ mờ nụ khó mòi bì tăng lái đẹp rong thơ bạp dương về lên phơ bạp về đồ chất tư về lên biệt biên dương thua dương ảnh dụ vên ảnh rùi cam khai rồi chúng cháy ổng mà dây thà chụp bẹt lùi cái đạch khát trời ta xong bà này dương ác mình xong của bạn đây khá nông niêm đem mà chạp bầm nol cái đồ chật cái thà lấy à lùi chụp bẹt nó chụp lên tiếp nhưng mà ai này đạch tập năng dương chăm bạch xong thôi à dương chăng đấy thuật đốt lương cháy bây cặp đây đạch sát phẩm bạch chỉ vứt sát đồ tây ấy chuông cát với đạch tùm niê cam pia chứ mua dương đó là việc khơi dương thơ bòn lo với đồ chật ơi lên vô cam pia ở này dụ vên cho tập năng dương dụ vên bán chỉ thoa tì pi kì ni môn phật xong chùm rơn trẻ phật đất ai tì bay nâng kê hai tha nô bà tiên nâng cách nô bà tiên nâng cám cư thuê chừng hành bà kênh bà xong chì kương bà chai buôn đam xa lò bà bò bà biếc phê dì chia chun dây chun ta chun là cha chun bà xong đam bay ở kê hộp tớ ao chì vật kê ruột hồi bà ao chì vật kê ruột nòm ao chì vật dương này vừa ruột sọc khá sở tiên ta mê thê vi sọc khăng xa thị kê chả tệ này miên bà nhá ao sọc đo kê bàn sọc mặc luôn ai bà ao chì vật kê ruột rà mê bàn ruột hình chẳng bàn chê chùm ràn bà chốn trang miên bà chạy buôn môi thiết bì bà chạy buôn nâng chì ô bà co xâm rạp ao chì vật ruột chạy bà rạ bà chạy cường xì liệp bè bà nà bà bà chạy cường hộp xì nà thà nà bà chạy cường đê cường nơi kì liên là phê thị chạy bà chạy cường thà nằm à buồn mộc nâng cường chui chì vật ở ruột bàn chì dương trong ao chì vật dương ruột trâu dò rà bò tăng buồn nâng dò mật vừa bón hào thà bòn bà chạy buồn kê bàn đà tuôn rà bò tăng buồn nâng ao chì vật ruột bàn à nì xong mau dương nâng ruột à dụ vên bà con mà chạy
นี่อัตนในในบนจุมเรนประจุนดอยสังขัยแปดคลายสดใดปนังสลายปนังมันดังท่าปกรณ์มาจ้าเป็นปฏิหรืออดเปิดเป็นให้กับยอจ่อปัสันจิข้อกลบเจนฉลอยลังเวงสลายเลือลูกเนี่ยสู้สมนิมนต์จีบนาสาธุปัญญาอนุทัยปะเพะจังสอยุ่มจะมองในลืมมอดปะไก่ตีนุปะไก่นะมุกสะอาดดังแต่มือตนาแต่คืนสะอาดจานยาธรรมดาบางยี่ปีเมียวิ่งมือเต๋อโดยได้เปลี่ยนองค์ดักวอนยังอยู่บนนี้ขมายโดยจะทอมดาดอเตยแก่รถหมอกมาวิ่งด้วยเลยคืนเรียงอ่ะหายมือถอดยึดโยมตั้งโอ้ยเมาไอ้กูถอดไอ้กูถอดมาลองกับพิงพิงยังมองเกิดซาดซาดครุกจากคะแนนแต่ตีนะอัดได้ลือจะสาตาสะอาดพองตาสาตะกันนาปนานุท้ายฉลาดติสนะอ่อยรู้หยิดโยมนะก็โจจัดได้อ่ะเลยหยิดโยมดังให้จำรานประจุนประจัยบูนนะโดยเจจัยประประจัยเนี่ยนาอ่อยสมปตโดยเนียงออกมาตอนเตยการมอสอาตมรสอาด้วยจะธรรมะเอเชียงอาธรรมะที่โยมอันเย็บปิดสะอาดก่อนนะคืนบรอบบรอบมึงเวงนะจังหยิดโยมนะได้เมียนรูปสะอาดทรอบเอาใจประประจัยจำในบรรดาบาทปัจจัยเนี่ยนาทรอบเอาเครื่องอาหารโพชนนั่งไอเมียนกำลังคลังโดยประบาทจันทร์ประจูดกำลังคลังเชียงประอองเรติดนั่งไอเบื่อท่าจับใดเนี่ยนะเบื่อมันฉับละล้อตัวนี้ใบใดเลยนั่งบรรดาประบาทจันทร์ประจูดต้องทื่อตำนาวมาทั้งไอดอกปีโยโยงปั่นแม่ดาวจีเซนะนั่งไอบาทดอกปีโยขนมมาทั้งไอนั่งไอซาเอาอาหารบรรดาบาทดอกเซนาสนะปัจจัยโดยนอนตะเยาบาสอไอจังมีนวิมีนพอจำในเตวลูกเตวดาพร้อมจังมีพร้อมโยริจรสมาตัวนันตะเยาบาสต์เตซอยสมบัติทึบขนมเตวลูกเน่เน่เอาอิสนาสนะปัจจัยจันไรกินเลียนนภิสิจะปัจจัยเน่เน่เอาไอ้หายดมเมียนสกปรกหล่อโดยเปียกหลับไทยจังนะนั่นไงแล้วอนุไทยขยมกนาชงอเตียนเยอะเรื่องโกนโกนคลาการเมาดังไรเพียมดังกุนเมียดาไปดาตะโกเรียมฉบองจักปฏิจารปนกโกลคลาติสการมัทวมาได้ให้จำในโกลคลาติสดังใดหมอกนั่งพลายไม่พลายเออแต่มาดองปวกน้องน้องเก็บใบใจโกลเมียนใบนะเตะละอภาษาอานุปตัวผสมดาราเวียยับแต่มาดองเลยน้องตีนี้บทภาษาโกลบังการระบายโยมรันโยมนิมให้นังโยมสมาลีโยมโยมลีเมียนทอกตาญูกตาวิตีเจ้าให้เอาไว้บ้านเจียกโกนตรึกดังก้นเมียดาใบดาแตงอ่อนิฮานุไทยสมวิสัชนีเรื่องนี้จีเรื่องเปลี่ยนสำนางบอกกอดได้ปลุกเมียนเนี่ยคละเมียนโกนมอหายตึกทะเลโดยสาโกนขมาเกโดยสาโกนขมาเนี่ยสลบโดยสาโกนอ่อนลอยโดยสาโกนอ่อนยัวโดยสาโกนจนคาลเต๋อเมียนเรื่องดอกครุฑนาโดยสาโกนเทิดกุมเมียนปันแต่เนี่ยคละเมียนโกนม้าเลือกมกเลือกมอดโดยซาโกนน่ะมั้งโกนเมียนใดเมียนทลีเมียนเตียเมียนกันไลเมียนตำแหน่งเมียนฐานะเมียนลอยเมียนกะเมียนประกะโดยซาโกนไม้ริมกปั้นจางเฮียได้กิธาจังนะไอ้ละโฮตัดดอกตัดถ้วยไม้นังบานจีลานบานตือเนจียุนฮอไอ้บานเมียนลอยเมียนกะเมียนประไอ้สอบยางโดยซาโกนละโฮตอนเนี่ยสอบเกิดซาเกิดไอ้ตือเนี่ยคลาติกิสับขณีทานเจก็ท่าโอ้ยครูซาเกนงอนเมียนสเปรมงโกลนาประเดี๋ยวปนเกโกสลันคณีโกนใจเกไม่เกเมื่อบนเตียนกิจูบคณีจูนใบตึกนมจำในสาวกะกะกะกายบานลอยใจสบายเกเมียนสเปรมงโกลมาแล้วตาเมาปีไอแน่อายังทำเมียนสเปรมงโกลมาแล้วเมาปีไอนังปปุตนะเทวดาแตงหลายสวายโรอดดอกปีชนำโรอดเคยเทปปุตโลกโรเคยเมียงโกลเมียนสามสับเป็นใบปากาขนมโนโลกธาเมตตาไปต่อปัตทานนังเอตามแมงแกะละมดตามังทานนาตุนกบำรองเมตตาใบดานี่ชื่อแมงโกดอดอมอแมงโกดอดอมนังหายได้ยังหายทัศสุเพะมงคลจังหายบานจิกรัวซาเกนังเมียนสุเพะมงคลเมาปิกดังคนไม่เออปกคนมาจ่าจะนำทานนาดังคนไม่เออโบราณทารสีทูให้บุธรรมมันดังคนไม่เออถือไอเปรียในขนมเปรียในกระไดกระหายเต้นติดชลุกเนียนติดตัวเนียนติดเล่งเนียนติดคลุนชื่นติดเมียนเรื่องเจเรื่องเจาะกิจทานนังไอถือไอเปรียขนมเปรียกระไดกระหายอดบานเต้ไอไม่บานทาเปรียบานยิทาเปรียเมาปิสไรมาเนียนุโยเจติถวายเปรียฮะปองทานเนียงถวายเปรียไอเปรียหาวยันเนียงทาเต้อดเมียนเต้แจกยมปองอดเมียนเปรียเต้
ព្រះពុទ្ធថាមានឲ្យយកទៅវិញទៅថ្វាយព្រះហើយផ្ទះនាងមកដល់ផ្ទះវេចជាងដាររកចុះចេកណែចុះព្រះនៅឯណាយួរចេកដាររកមិនគំមិនឃើញរកចុះរកឡើងនិយាយពីម្ដាយចាស់ឃើញចេកកូនចិត្តសម្លឹងភ្លឺភ្លឺក្លៀនអង្គុយទៅលេបទឹកមាត់យួរចុះយួរឡើងចេកនោះមួយនោះតំណងជាវិអៀនក៏មិនដឹងមិនដឹងទុនកមួយធ្លាក់ខ្ពៀកយាយនឹកអព្រឺតអាមួយនោះតំណងបានអញនៅស្ងៀមជាជាងតំណេហាមាត់សុំគេគីឡូបានហែកូនអាមួយនឹងធ្លាក់ឲ្យម៉ែមកកូនអើអានឹងធ្លាក់ឲ្យម៉ែឯងយកទៅនេះម៉ែនោះអព្រឹតអញថាបានអញបានមែនក៏ទៅមកស្និតបានមួយបោកខ្លោកដាក់ផ្លប់ឆ្ងាញ់របស់គាត់មែនសល់ប្រមាណនាងនឹងយកទៅវត្តវិញទាំងអស់បានអាចារ្យអ៊ូចុងថាកូនខ្លះជឿបនខ្លាំងយកមហូបទាំងឆ្នាំទៅវត្តវាម៉ែឪស្រីឃ្លានចង់បានណាស់ណាផ្លោយសួរកូនថាមានសល់ឬទេព្រឹកឡើងឃ្លានបាយញាប់ពោះញើសខ្ចាយឃើញសំឡរគេកូនឆ្លើយវឹងស្កានថាមិនបានសល់ទេខ្ញុំស្លរក្រាន់តែទៅវត្តទេឪបានសល់ឲ្យម៉ែឪនេះគេស្លន់តិចក្រាន់តែទៅវត្តទេអញយកទៅថាបើម៉ែឪនៅរស់ឲ្យយើងងើវិញណាម៉ែឪចាស់ចាស់ម៉ែឪគាត់ស្លាប់ហើយគាត់យកទៅវត្តឲ្យទឹះឲ្យម៉ែឪគាត់ហើយយើងនេះម៉ែឪនៅរស់ហើយណាបាច់ឲ្យទឹះស្អីមកអស់គាត់ត្មងទៅអញ្ចឹងណាហើយដូច្នេះហើយឪប្រាប់ថាតែបើកូនដួសកាលណាចែកឪខ្លះទៅកូនគេថាវាមិនត្រូវឪស៊ីមុនលោកបាបមិនឲ្យហូបហើយគេយកបាបមកគម្រាមទៀតអញ្ចឹងបាននាងនឹងយកចែកទៅដល់វត្តថ្វាយព្រះព្រះអង្គថាម៉េចទៅនាងមានឃើញព្រះអត់អត់ទេរកអស់អាលិញឲ្យគ្មានឃើញទេបាត់ចែកមួយទៅណាអាហ្នឹងវាបាក់កធ្លាក់ឲ្យម៉ែហូបបារាយបានប្រពន្ធថានងហើយព្រះនៅក្នុងផ្ទះនឹងម៉ែនឹងជាព្រះធ្វើបុណ្យជាមួយព្រះនៅឯវត្តបានប៉ុណ្ណាធ្វើបុណ្យជាមួយម៉ែយើងបានបុណ្យស្មើព្រះណាញោមរួចតែទ្វេប្រហែលតែគាត់ស្លាប់បាត់បង់ជីវិតទៅញោមមិននឹងទៅរកព្រះឯណាទេអ្នកទៅឥណ្ឌាភូមិមាននេប៉ាល់ត្រឡប់មកវិញថតបានសុទ្ធព្រះស៊ីម៉ុងនិងព្រះថ្មនោះហើយព្រះកំនូនោះអត់មានព្រះមែនតែនណានៅទៀនបានហើយអញ្ចឹងព្រះមែនតែនម៉ែឪនៅរស់ណាធ្វើបុណ្យបានស្មើព្រះណាអញ្ចឹងទៅបានលោកថាជាព្រះហើយកុំឲ្យគាត់ជេរដាក់ទំនាយគេឲ្យគាត់ឲ្យពោមួយឆ្នាំយ៉ាងហោច2ដងបានបុរាណមានពាក្យមួយថាខែមនសន្នដូវតាមពិតពាក្យនឹងមកពីហេមន្តវសន្តរដូវគឺហេមន្តរដូវនិងវសន្តរដូវគឺអដូវភ្លៀងនិងអដូវរាំងនិយាយដោយខ្លីខែចូលឆ្នាំនិងខែភ្ជុំបិណ្ឌមួយឆ្នាំយ៉ាងហោច2ដងនឹងទៅជួបម៉ែជូនបាយទឹកនំចំណីត្រីសាច់សពុតសាវអាលស្បែកបច្ច័យលុយកាក់គក់ច្បាច់អស់អញនំកេងចិត្តគាត់ជូនពរគាត់ថាកូនអើយកូនឯងរស់ស៊ីមានបានណាកូនកូនឯងអាយុវែងតែប៉ុណ្ណឹងណាញោមពាកចេញពីបេះដូងព្រះនេះអត់មានលក់តាមផ្សារទេតែគាត់ថារស់ស៊ីមានបានមានតាមមាត់គាត់ឲ្យសុខសប្បាយសុខតាមមាត់គាត់កុំឲ្យជេរដាក់ទំនាយព្រោះក្នុងអភិរុអនមង្គលគេថាឲ្យម៉ែជេរដាក់ទំនាយអត់បាននេះដូចក្នុងរឿងទុំទាវបច្ចៈថាទុំហ្នឹងណាគ្រូក៏កុំឲ្យសឹកម៉ែក៏កុំឲ្យសឹកឯងមិនជឿពាក្យគ្រូទាយម្ដាយថាទេទៅសឹកទៅគ្រោះថ្នាក់មែនអញ្ចឹងណាអានឹងហើយដូច្នេះទៅបានជាក្នុងអភិរុអនមង្គលលោកនិយាយពីបរិសម្នាក់ចង់ទៅរកស៊ីចំនួនម៉ែគាត់ថាកូនឯងកុំទៅម៉ែចាស់ហើយបើកូនឯងទៅអត់ណាណាមើលម៉ែម្យ៉ាងទ្រពសម្បត្តិចាយវាយប៉ណ្ណឹងក្រាន់នេះអត់ពីឪឯងទៅម៉ែសង្ឃឹមកូនឯងកូនឯងកុំទៅណាកូនកូននៅតែរឹងទៅខាត់កូនពីដើមផ្អែមដល់លខាត់មិនស្ដាប់កូនរត់ទៅមែនខឹងទៅហ្មងលែងខាត់លែងអីជេរហ្មងអាចោលក្បីវត្តទៅទៅឲ្យក្បីនៅព្រៃវត្តវាទៅកូនមិនខ្ចីខ្វល់ទេម៉ែជេរជេរណារត់ទៅដល់ព្រៃក្បែរមាត់សមុទ្រចេញក្បីមកក្បីដេញវត្តកូននឹងហ្មងកូននឹងរត់យកព្រះអាយុរត់នឹកឃើញពាកម៉ែអើម៉ែជេរថាឲ្យក្បីវត្តអញឥឡូវក្បីវត្តមែនអើពាកម៉ែថាឯងក៏ប៉ិតម្លេះរត់រត់នឹកឃើញបើចឹងអញយកពាកមួយដាក់ទៅវិញលើកដៃបួងសួងថាម៉ែឲ្យម៉ែខ្ញុំសូមបួងសួងថាបើសិនជាម៉ែជេរកូននោះចិត្តម៉ែនៅតែចង់ឲ្យកូនសុខឲ្យកូនសុបាយទេក្បីអើយកុំអាចធ្វើអីខ្ញុំបានឡើយប៉ុន្តែបើម៉ែជេរកូនអញ្ចឹងចិត្តកូននឹងចិត្តម៉ែនឹងចង់ឲ្យកូនវិនិច្ឆ័យមែនឲ្យក្បីវត្តកូនឲ្យស្លាប់ចុះប៉ុន្តែបើគាត់ជេរអាក្រក់មែនប៉ុន្តែចិត្តគាត់នៅតែស្រឡាញ់កូននេះក្បីកុំធ្វើអីឡើយណាគាត់ថាប៉ុណ្ណឹងក្បីក៏លែងធ្វើអីទៅបាននឹងថាអូទឹកចិត្តម៉ែទោះបីនិយាយស្ដីពាក្យអាក្រក់បញ្ជូរប្រសោកតគោះបោះបោកអីក៏នៅតែក្នុងចិត្តស្រឡាញ់កូន